Imagine khainai di dolok, jodi se nwng chini prithibini simi Andromeda Galaxy o thana bagwi lam rwkha, tei Andromeda Galaxy chini prithibi bai almost 25 lakhs light years distance, mane khe omo swk chalo ta. Jodi se nwng light ni speed ni phaisingtwi travel khaima kha hwnkhe Einstein relativity ni hisabo hwnkhe nini bosor sudu 20 ba 30 bosor hai se nwng ma tongjaknai. Phiya ba chini prithibi o hwnkhe 25 lakhs wngwi thangjak wngnai. Mane khe nwng jephru Andromeda Galaxy o sogwi o, nini bagwi hwnkhe kisisa jora wngjak hai eba kisisa bosor kajak hai se ma tongnai. Phiya ba yang chini prithibi o hwnkhe 25 lakhs year kajak wngnai. Aphuru hwnkhe chini yang prithibi ni borok rok to komorjak wngnai, mwtai chajak wngnai, jotono thwijak, dunia pura change wngjak wngnai. Mono hino time dilation. Mane khe nwng light speed bai travel khaikha hwnkhe a spaceship bo nini thani normal no tongnai do, phiya ba pura speed choliwi tongo. Aro 1 second bai se yang chini prithibi o 8 months ka hwnkhe uansuknai di bwswk phelai. Time dilation.